Nahadi makai setui bubar bosok thas khe bari tongkha mo babrai se chai tongkha bar sekango khe teibo thas wngmo nahadi heika obo khai nahadi bini bokong bufang khaito bubar ni bokong nasikdei bosok thas belai naikhe tongnogo nai tongdi ang nono phunuk tongo nahadi iko bosok thas naithokmani sida rebe rebe wngoi tongo nahadi iko nahadi bosok naithotok sinari haising tongsigo nahadi iko bosok thas khe naithoka iko thas khe naithogoi tongkha nahadi iko naitongdi ang nongno phunuk tongo setui bubar bosok motom setui bubar phallaio bazaro omono godok chao thok bai chao setui bubar bo chai mano tei bini bulai baiba a egoi chakha seno motom khoro khoro khai thogo bwtui chao setui no dal bidal podo boikhai chai mano hambai asonang sitong naitongdi narokha ang nongno teibo kaham kaham naithok naithok phunuknai.